Club Junta, building better Africa. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Kodi tikamanena kuti ine ndine president wanthu osauka, sikuti ndimangonena atu iyayi. Ndimabweresa nkhani zowakhuza osaukawo amene akuvutika siku ndi siku. Nkhani za anthu osauka amene amakhala ndi mawu. Nkhani za anthu osauka amene adakakhalirabe mphati mu dziko lawo. Ndipo lero ndaza nayo mituka ndipo tiulula zimene zachitika ku judiciary makamaka ku khoti lija la Nkukula. Uko kulumbazi kumene kwabedwa mankhwala ozunguza bongo amene anagwidwa ndi mzimayi wina ku Kamuzu International Airport ndi asilikali achitetezo, koma tikunena pano mankhwala aja abedwa. Komanso tilankhulapo zambiri za mchitidwe wakatangale wa fetereza osika mtengo komanso chimanga chimene boma likupereka. Fetereza osika mtengo amene wakumana ni mavuto osiyanasiyana makamaka kuti anthu ena ambiri akulipiritsidwa ndalama kuwauza kuti simungagule 10,000 mukuyenera muyikepo kena kache komwera madzi ndiye kuli kugulisidwatu mwachinyengo. Fetereza amene 10,000 ija ati ayi koma azilipira 50, 40,000, 60,000, 70,000 m'madera osiyanasiyana. Ndipo mchitidwe umenewu tiunena inde koma kwambiri lero tilankhulapo zovuta zimene zikuchitika makamaka kwa anthu obwera amene akukanizidwa kuti agule nawo fetereza imeneyi chifukwa atiwo ndi anthu obwera, anthu ongobwera kuzapanga renti komanso ochokera district ina. Tiyerekeze munthu wachoka ku Balaka kukakhala kwa Zamkutu ku Lilongwe kapena kuchokera dera lina lilonse kuzakhala ku Balaka, akuti iwe suyenera kuzakhala nawo kapena kulandira nawo fetereza ameneyi uzikalandira kwanu kumene unachokera, kusankhana mitundu. Komanso tikachoka pamenepo tiulwa za chinyengo zimene zikufuna kuchitika wiki imene ikubwerayi. Ndalama yokwanira 33 miliyoni ikufuna ibedwe kuchikwawa kwa demo kuzera mu program jemechudwa kuti Malawi Education Reform Program. Ndalama zokwanira 33 miliyoni kumene a director, a principal ndi CPEA akufuna agawane 11 miliyoni. Koma tisana afike kumeneko, Amalawi ndikufuna ndikutengereni ku Phirilongwe. Phirilongwe ndi malo amene ali pakati pa Mangochi, Balaka komanso Malire ndi Salima ndi phiri lalikulu limene kukuchitika za chinyengo. Ndipo uthenga umene upite kwa Minister of Natural Resources Agangata komanso a deputy wawo achipiriro Mpinganjira komanso Minister of Natural Resources, I mean not natural resources but the energy, Amayi Matanga, mukuyenera mulandire uthenga umene. Ndipo inu ngati akulu ma ministers tatenga ni achitetezo mupite mukazionere ndi maso anu. Izi ena amaona ngati ndi za misala, zopenga, zokudya chamba, zinali chonchonso ndi kumulanje. Nakhala ndikunena inu phiri la mulanje lili kuonongeka, sida akupita koma anthu sana ndimvere. Inu azunguwa akuzunza anthu atiwa, lero atafuna abwerese machini, lero tikunena pano kusaya mati estate kunabwera machini ochera tii anthu kutego anthu ozungulira kumene kwa amene anaene azichita benefit ndikugwira ntchito ma estate ali jobless. So nkhani imene ndikukuuzani lero inu ma ministry awiri, Minister of Natural Resources komanso Minister of Energy Mayi Matanga komanso inu Agangata ndi ma deputies anu, tathamangirani ku phiri la Phirilongwe mukaone mmene mitengo ikudulidwira, mukaone kumene koko phwando la kakowa, ndipo kukubwera ngakhale uloame amene ulowa polisi amene, ndipo kwayamba system yokuti anthu akungopita kukadula mitengo ija ndikumapangira matabwa awo kumapangira m'manyumba. Ndipo kuli chisawa wakopsha
tangopita ni ku Ngatala, mukangofika pa training ya Ngatala mukaone magali moto kumene koko zimalole zimene zikunyamula mitengo komanso matabwa ena pita ali mkatikati mwa phiri lomwero anachoka mmakwawo amangobwera mwina pakati pa wiki kamozi kungotenga ufa nyemba nyama zawo ulendo akuchita kampu koko kuphiri la phiri Longwe kwaonongeka koopsa ndizomvesa chisoni kuti as a country sitimakhala serious mba zinthu zathu zachilengedwe ndi ziko lomvesa chisoni ilili ziko lomvesa chisoni andimakamakaso ambiri aiwo amene akupanga business zimenezi ndi anthu andale kuphiri Longwe kwaonongeka koopsa balaka ake ozera uku kwawo kwa first lady Mai Mutharika ozera kumene koko kungatala uko malire ndi Mangochi malire ndi Salima kumene kuli phiri Longwe kumene kuli phwando laka kowa nkhani yathu yoyamba lero ikupita ku khoti la Nkukula Magistrate Court kulumbazi kumene kwachitika zoopsa kwambiri masiku apitawa apolisi apa airport ku Kamuzu International Airport anamugwira mzimayi wina ali ni mankhwala ozunguza bongo olemera makilogalamu ochuluka kwambiri ndipo atamugwira mzimayi kupita naye ku khoti akhoti anamuchaja 300,000 kupezeka ni mankhwala 300,000 kubweresa mankhwala oopsa muziko ndipo atamuchaja malinga ni malamulo ake zili ndiwe ulipire ngati siulipira ukakhala kundende koma mzimayi amene anakwanisa kulipira chifukwa ndi wa makobiri kwambiri chodabwisa chachikulu ndichonena kuti apolisi atapita malinga ni malamulo kuti akatengeno mankhwala ozunguza bongo aja ku khoti la Nkukula apeza kuti mankhwala aja kulibe asowa akuluakulu aku khoti aba mankhwala aja akagulisa sindikuziwa kuti agulisana ndi ndani sindikufuna kuchita speculate kuti kapena ndi mzimayi yomweyi hayi sindikunena zimenezo koma aku khoti aba mankhwala ozunguza bongo amene anagwidwa masiku apitawo ku Kamuzu International Airport taona ni maefosi a polisi kuyesesa kufuna kuti ziko lino litetezedwe kodi tikamanena kuti malodi bologo mukuchosawa amene wawa apangisa abweresa chipwirikiti sikuti ni mangonena tuya tikunena pano ya pa Shapu Valley ya chosedwaso usiku wa dzulo kunena kuti kwangubwera instruction kuti chosani load block it is so pathetic as a country we are moving in a wrong direction sitting on a time bomb that will make all Malawians many Malawians to suffer because of somebody who would like to have money or to be rich. Nkhani ina yomvesa chisoni ndi afetereza osika ntengo. Amene sopano kupatula kuti takati kunena kuti anthu akulipirisidwa kuzera kwa mafumu, anthu akulipirisidwa ndalama zambirimbiri kuchokera kwa makereki, amene zafika no pamponda chimera ngati kutsholo komanso kumulanje makamaka kunsika wanjala constituency ya Honorable Musowa Clariko apa sika wanjalayo akuwauza anthu kunena kuti pakali panopa sininga kuguliseni ipo kapo mundipase ndrama yomwera mazi ndipo ndrama yomwera mazi yoto ati ndi 40,000 ndiye kuti akaphatikizapo ndi 10 ikumakhala 50,000 tikamakuuza ni kuti mchitidwe umene wafetereza wachinyengo uli posepose kandi ku Monkey Bay kandi ku Mangochi kumachinga ndiye kumene kundeza ajerere atukujera ajera za nkera kumene koko ndiye kuliza chinyengo kunsanje kuchikwawa pena pali ponse kumulanje kunde ndi kumene tikunenako kutsholo ndi kumene tikunenako kuti mafumu afika nazo pena pake koma nkhani ya lero yeni imene tikufuna kulankhula ndi ya anthu obwera kusankhana mitundu kunena kuti amayi ena akubalaka anandipeza ndikunduza kunena kuti ineyo andikana kuti ndisagule nawo fetereza akuti ati chifukwa chokuti ine kuno nangobwera kosi kwathu zimene zitu akupanga ndi mafumu amayi ena akwaza nkutu ku Lilongwe anandiyimbiraso foni ndikunduza kuti kuno kwaza nkutu ku Lilongwe ku bypass mafumu akumatisala kunena kuti ifeyo tinangobwera kuzapanga rent inde tili ni minda ndife anthu ovutika koma kuti sife obadwira momwe ati sinzika simbadwa ya mizi imeneyo ndikumanena kuti kodi amalawiwo amene osi amalawi so kodi amene o ndi ndani kwawo ndikuti kapena ali ndi Malawi wawo wina inunso muli ndi Malawi wina chifukwa tu President Arthur Mutharika popanga program mene sana yangane kuti atu yundu wakuti
Saya kufuna kuti atifetereza landire anthu alomwe ukaoka ayi kapena atumbuka ukaoka ayawo ukaoka kapena iya ankhonde iya sena fetereza indwa Malawi. Now Malawi fetima choka malo osiyana ena amachoka kugwira ntchito kuchokera kuchitipa ulendo kumulanje, ena amachoka kumulanje kukafika kuzomba kukafika ku Monkey Bay kukafika ku Likoma Island. Kodi inu ndizoona kuti anthu mafumu mwafika size yokuti muzi sankhana mitundu kumanena kuti awa ndi obwera anthu kuwaona mayiwo mpesa chisoni kwambiri alibe china chilichonse mayi akubalaka apo pachingeni ali ndi timalonda tawo togulisa timalonda amaperekera timalonda tawo titomato tawo leroli mafumu akumene kwakuwakaniza kuti asakhale nawo pandandanda. Even chimanga chomwechi chimene akupereka abomachi aliyense obwera akumamuza kuti muziti pasa ma 1000 ndikumapasa chimanga cha mbale mbale yosambira mmanja ndizona malo mokuti apase thumba limodzi. Tiyeni Amalawi tikondane kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana kunchinji tonse ndife amodzi. Tiyeni tisasankhane mitundu. Programu imene iyi ya fetereza osika mtengo yangokhala tu ndi mwina wiki imodzi kapena ziwiri chimanga chayamba kale kumasula. Kodi inu mukamapanga anthu nkhanza choncho inu yonanunso simuzachoka siku lina kukakhala kwina komanso mukamapanga nkhanza anthu okuti ndi Amalawi anzanu mmamva bwanji. Ndizompesa chisoni kuti Ministry of Agriculture mukuyenera mpange machawi kuti nkhalidwe umene uthe khalidwe umene oyipa utheretu kunena kuti anthu akulipiritsidwa fetereza ndalama zambiri mumuyang'ane munthu wakumuzi angakwanise bwanji komanso kuphatikiza pamenepo ati anthu obwera asalandire nawo. Nkhani yathu yomaliza lero ndi imene ikuchitika kuchikwawa kuli nchitidwe umene ukufuna racket imene ikufuna ichitike wiki imene ikubwerayi kunena kuti kwa demo ku education kuli program ijayima choda kuti Malawi Education Reform Program MERIP imene ndi ya solar yofuna kuti azichita install solar mizi kapena maskulu akumizi ndiye kumene kwanachitako allocate ndalama yokwanira 33 million. Koma programu ija chifukwa chokuti anthu ena wakufuna achoke asamusidwe ndi achipani adikhala cha MCP kandi ndani zomwe zonse tine nazo kunena kuti izi tisiziona kuti uyu ndi wa MCP. As long as you are working and you are a professional siyonaso chipani chako anthu amene wakufuna asamusidwe ndipo ona kuti ndalama iyi akatisamusa ndalama iyi azagwirire ndi ntchito ndi anthu ena tenti igawane moti kwakonzedwa program kunena kuti director wakumeneko komanso CPEA amenewo ndi principal akufuna igawane ndalama imene yokwanira 33 million. Tangoganizani kuba ndalama ya programu yofunikira kwambiri imene ikufuna ithandize ana kuti akamaphunzira aziphunzira ulondu usiku umene pasukulu pakhale improved pasukulu pakhale security koma akufuna abe ndalama imene azikhala ngati ayigwirira ntchito pomwe yangogawana. Izi zikuchitika kuja kumachedwa kuchikwawa kuja kumachedwa kwa demo. Bon Klindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.